لأنه بعد في محبة بين العالم. مبادرة أبصرت النور من كم سنة، أوبراسيون أورجانس ليبان، لمساعدة المواطنين بظل كل شيء تعرضوا له خلال هالسنوات. نتعرف أكثر على هيدي المبادرة مع الأب بيير أغيلا، مسؤول منظمة كومباسيو. موجودة معنا أيضا السيدة ميريام عزار، تكون عم بتساعد بالترجمة لأنه الأبونا بيتكلم الفرنسية. Enchanté, mon père. Vous êtes responsable de l'association Compassion. Vous êtes le bienvenu. مرحبا. مرحبا. نكون اليوم أنت بتهتم بجمعية كومباسيو. أهلا وسهلا فيك ميريام. بداية أنا حابة هيك أبدأ، كيف بدأتوا بهالمبادرة؟ Tout est parti du décès de Jocelyne Rouhéry le 31 juillet 2020. كل شيء بلش لما جوسلين خويري توفت ب 31 تموز. Une femme merveilleuse que j'avais connue en 1981 بعرفها من ال 81 lors de mon premier voyage au Liban. لما اجى على لبنان أول مرة. Et j'en ai parlé tout de suite à ma sœur وحكيت عن الموضوع مع qui أختي s'occupe d'un mouvement pour les femmes. وهي بتهتم بحركة للمرأة. Et ma sœur a dit je veux venir au Liban. واختي قالت إنه أنا بدي أجي على لبنان. Et 4 jours après, il y a eu l'explosion du port. ومن بعد هذا الشيء ب4 أيام صار انفجار 4 En 2020. En 2020, 4 août 2020, 31 juillet, 4 août, on a rassemblé quelques dons, un peu d'argent. جمعنا مساعدات شوية مصاري. Et grâce à un ami qui est le papa de Myriam, qui est ici, ومن وراء رفيقي اللي هو بيي et qui nous écoute du haut du ciel parce عم بيسمعنا من السما هلا qu'il est لأنه décédé هو du انتقل. Covid نفسه بالسما. en 2021. Eh bien, je l'ai contacté et pendant une semaine, on a visité les maisons à Ajmaïzé, 3 semaines après حكينا l'explosion. سوا وثلاث جمعة من بعد الانفجار نحن رحنا وزرنا عيال بجميزة. Ça, c'est l'origine. هيك بلشت. حركته بسرعة، يعني كان سيتي رابيد وزاوية بوجيفيت. Très rapide, on ne pouvait pas rester كان comme ça. كثير بسرعة لأنه ما كان فينا نبقى هيك ولبنان بهذا الحالة. Et on pensait que ça allait être juste une petite action ponctuelle. نحن فكرنا إنه كان رح يكون بوقتها حركة بوقتها وخلص. Et j'expliquerai après comment c'est devenu une opération qui dure depuis 3 ans. Et رح فسر بعدين كيف صار لنا هلا 3 سنين ونص مضاينين بهذا من هيك اطلقتوا عليها اوبراسيون اورجانس ليبان، لانه لقيتوا انه الوضع مأساوي وبده تدخل على السريع. Donc vous avez commencé Opération Urgence Liban parce que vous avez trouvé que vous deviez commencer très vite. Très vite dans l'urgence, c'est pour ça, c'est la notion d'urgence. كان شيء طارئ، يعني هي الفكرة إنه كانت طارئة. C'est pas de l'assistanat. نحن مش عم نقدم مساعدة، عم نقدم شيء لأنه في احتياج طارئ. Parce qu'on apporte une petite aide et très vite on a vu qu'il fallait accompagner dans le temps. لأنه نحن عم نساعد شوي، بس شفنا إنه نحن محتاجين إنه نكون عم نساعد العيال على مدى طويل. Et on a mis en place des parrainages, des soutiens réguliers. فعملنا طريقة إنه يكون في ناس عيال عم بتساعد عيال تانية بطريقة يعني متواصلة. كأنه مبادرة من فاترنيتي ميسيونير جان بول II من جمعية كومباسيو. خبرنا عن جمعية كومباسيو. Oui, ça j'ai compris. Ouais. Je comprends un peu. Bifam-toi, hein. J'ai senti que vous comprenez. Oui. La fraternité missionnaire Jean-Paul II est née dans le diocèse de Fréjus, dans le sud de la France. بلشت بفريجوس بفرنسا. C'est une fraternité missionnaire هي أخوية née en 2009 بلشت بال 2009 qui rassemble des prêtres et des laïcs. وفيها كهنة خوارنة وناس. Et le but c'est de porter l'évangile au plus lointain. وهي الفكرة هي إنه نوصل الإنجيل للأماكن البعيدة. Et de venir au secours de ceux qui sont en train de mourir sur le bord du chemin, comme dans la parabole du bon samaritain. ونقدر نساعد الناس يلي عم بيموتوا على طرف الطريق مثل بالإنجيل. Ça peut être mourir dans le cœur, Oui. mais aussi très concrètement, d'où l'association Compassion qu'on a fondée, qui est une association humanitaire. أوقات في موت بيكون من جوا بالقلب، بس أوقات كمان بيكون موت بالجسد. هي كلمة على فكرة الكومباسيو بتعني أكيد بتعني الكومباسيون بركي. Voilà, alors le mot compassion veut tout dire, c'est taratouf, hein, je crois en Taratouf. Taratouf. En latin, on l'a mis en latin, compassio, c'est compassion en français, ça veut dire souffrir avec, cum passio, être avec, accompagner et agir parce que. Oui, je te laisse traduire. Hein? Compassion. كلمة كومباسيون نحن حطيناها باللاتيني يلي هي تعاطف، لأنه نحن مش ما في شفقة على الناس، نحن متعاطفين معهم ونحن
عم نتعامل معهم بالمحل اللي هن فيه. فمن هيك نقينا هذه الكلمة. Parce que face aux misères, on a un peu deux possibilités. Soit on est dépassé, il y a beaucoup de misère dans le monde, au Liban et ailleurs. لأنه في كتير صعوبات بالعالم بلبنان وبرات لبنان، فنحن بنلاقي إنه فينا نتعامل بطريقتين أو بطريقة بنلاقي حالنا مش عارفين شو بدنا نعمل ومتلبكين. Et on reste et on fait rien. وما بنعمل شيء. La deuxième solution, c'est ce que j'appelle la puissance de la compassion. وتاني حل هو يلي أنا بسميه يلي هو قوة التعاطف. Je me lève et je fais ce que je peux. أنا بقوم وبعمل يلي بقدر Et أعمل. ensemble, le koum, il est très important. Ensemble. كتير مهم إنه نكون ماشيين سوا. مزبوط، مثل ما ذكر الابونا، لانه مش بس في صعوبات، في مأساة عم بيعيشوها اللبنانيه وكمان بكثير بلدان. Il y a des tragédies que les Comme Libanais vous avez dit, la misère. Ah ben, C'est juste- plus que la difficulté, c'est une misère. Quand il y a eu l'explosion du port et qu'on est venu, les gens disaient aujourd'hui c'est pire que la guerre. من بعد 4 آب كنا عم نجي على لبنان والناس عم بتقول إنه هلا أضرب من الحرب. Moi j'ai connu la guerre, j'ai vécu 2 ans dans la guerre ici, 82-84. Je sais ce qu'est la guerre au Liban. 82 لل 84 كنت بالحرب بلبنان، فبعرف شو يعني حرب لبنان. Et je comprenais pas comment ils disaient c'est pire que la guerre. وما كنت عم بقدر استوعب كيف كانوا عم بيقولوا إنه هيدا شيء أضرب من الحرب. Pas l'explosion seulement, مش الانفجار mais la بس، crise financière. بس الأزمة الاقتصادية Et والاجتماعية. en visitant les maisons, parce que tout part des visites des familles. ونحن وعم نزور البيوت، لأنه كل شيء ببلش لما كنا عم نزور العيال. L'opération Jean Siban, c'est d'abord une visitation, comme Marie qui va visiter Elisabeth. اوبيراسيون اورجانس ليبان انه كانت اول شيء انه زيارات، نحن بدنا نكون هون حد الناس مثل ما مريم كانت عم بتروح تزور اليصابات Eh bien, on s'est rendu compte de l'état. On est venu avec une équipe, je suis pas tout seul. Hein. وانا ماني لحالي، انا جيت On est venu 15 fois جينا 15 مره depuis le 4 août. من وقت انفجار 4 اب، Et à chaque fois, on voit un peu comme le Titanic. وكل مره عم نشوف مثل عم بيسوق التايتانيك الوضع، عم بيلاقي عم بيسوق الوضع. الوضع. Ah oui, la situation est تراكس امبير. terrible. Et les gens sont touchés par la visite surtout, par la visite. لانه الوضع كثير مأساوي. لاحظت انه الناس اكثر شيء عم بيكونوا متاثرين انه نحن عم نزورهم، مش بس انه نحن عم نجي نجيب مساعده بالمصاري. انا بحس الابونا انه في حاجه للعاطفه وحاجه للدعم المعنوي. C'est d'abord ça que les gens nous disent. هذا اول شيء، هذا الشيء اللي الناس بيقولوا لنا. Merci de venir. بيقولوا لنا بنتشكركم. Et nous on dit, on est les ambassadeurs des Français ونحن بنقول انه نحن جايين من au nom de قبل l'amitié franco-libanaise. كرمال الصداقه يلي هي بين فرنسا ولبنان. Et pas que des Français, parce qu'il y a aussi d'autres مش qui بس viennent. الفرنساويه، لانه في ناس من برات فرنسا Et كمان عم on بيساعدوا. vient vous dire, vous n'êtes pas seuls. نحن جايين نقول لكم انه انتم مش لحالكم، Mais c'est pas que des paroles. بس هن مش كلمات بس. On vous donne un petit quelque chose de la part des Français. نحن عم نعطيكم شيء من قبل فرنسا، من قبل الفرنساويه. Une petite aide mensuelle. مساعده صغيره شهريه. On ne sait pas si ça durera 3 mois, 4 mois. Priez que ça dure longtemps. وما بنعرف قديش بعد بنقدر نضاين، يمكن 3 اشهر او 4 اشهر، فبيصلوا لنا انه نقدر نكمل. Et les gens nous disent c'est pas tant le petit aide financière qui compte, c'est votre présence. وهالناس بيقولوا لنا انه هي مش المصاري المهم، بس وجودكم كثير عم بيساعد. Grâce aux bénévoles qui nous aident, on a 7 personnes ici. لانه عندنا 7 متطوعين هون بلبنان عم بيساعدوا وعم بيتحركوا على البيوت. بس مع هيدا كله بضل في صعوبات، لانه الحاجه كبيره يمكن، وقد ما الناس عم بتساعد قد ما احسن. Mais avec tout ça, c'est quand même difficile parce que il y a beaucoup de familles qui sont dans le besoin. Donc il faut qu'il y ait plus de volontaires pour qu'on puisse continuer. Exactement, et c'est tout le problème, c'est que nous on est une toute petite association. إنه نحن جمعية صغيرة، وهيدي هي المشكلة، إنه نحن Oh, les gens donnent en France 10 euros, 20 euros, 10 يورو parfois un peu plus. أوقات شوي أكثر. Mais c'est vraiment des petites, on dit en français, des petits ruisseaux qui font des rivières. مثل ما بنقول بفرنسا إنه شوية مي بعدين بصير نهر. Et c'est un défi, le défi de Compassion et de l'opération Jean Siban, c'est de tenir dans la durée. Ça, c'est le grand défi. والتحدي تبع كومباسيو تبع اوبيراسيون اورجانس ليبان هو انه نقدر نضاين بالوقت على المدى On الطويل. ne savait pas si ça allait durer 2 mois, 3 mois, et ça fait 3 ans et demi. بالاول ما كنا عارفين اذا كنا رح نضاين 2 أو 3 اشهر، بس هلا صار لنا 3 سنين ونص. Mais c'est vrai qu'on aimerait aider beaucoup plus. بس نحن بنحب نساعد اكثر بكثير. انا بتصور انه بهالاراده وهالمحبه وهالعطاء المجاني انا اكيد رح يقدروا يكونوا عم بكفوا. Elle dit que je suis sûre qu'avec votre amour et votre affection et votre bonne volonté, vous allez pouvoir continuer. On espère, on prie pour ça. طب الناس، كل شخص ولو فلس الأرملة ما بيقولوا اللي بيقدروا يساعدوا يقدموا دعم، كيف فيهم يكونوا عم يتواصلوا معكم؟
Donc, pour ceux qui veulent vous aider, même si c'est comme les derniers sous de la veuve, comment est-ce qu'ils pourraient faire ça? Alors, il y a la première chose, vraiment, je le dis à tous ceux qui nous écoutent, أول La- شغلة أنا بقولها لكل اللي عم c'est de faire connaître l'opération urgence. هو إنه تعرفوا عن الشيء اللي نحن عم نعمله عن أوبراسيون أورجانس. Ici au Liban, pour ceux qui peuvent aider, هون بلبنان ليلي بيقدروا يساعدوا même si on sait qu'ils sont حتى pas إذا prêts, بنعرف إنه ما يمكن ما بيقدروا. et à vos amis qui vivent dans d'autres pays, لأصحابكم يلي عايشين برات البلد libanais ou pas libanais. لبنانية أو مش لبنانية. Par exemple, en France, les gens doivent savoir que quand ils donnent 50 euros, les 50 euros sont utilisés. Il n'y a pas de frais de mission. وبدي اياكم تعرفوا انه اذا حدا بفرنسا مثلا عطى 50 يورو ما في قرش من هذا المصاري بتروح لغير مساعدات. En fait, c'est pour élargir le cercle des donateurs. وعم نعمل هيدا الشيء كرمال نقدر نكبر عدد المتطوعين Parce que nous, والمساعدين. nous, on donne notre temps, on نحن بنعطي من vient, وقتنا. on a nos amis bénévoles qui sont heureux de وعنا faire. اصحابنا هون بلبنان هن Mais مبسوطين يكونوا عم بيعملوا Voilà, هذا c'est الشغل. élargir. Et il y a une deuxième chose qui peut aider, بس بدنا نكبر وفي شغله ثانيه بتقدر c'est si تساعد. jamais une entreprise اذا كان في شركه او voudrait nous aider pour les frais de mission. كرمال نحن لما بنجي على Par لبنان exemple, nous, les billets d'avion, tous les 3 mois, on les paye nous. Si jamais une entreprise, même un sponsoring, مثلا نحن تيكت Pourquoi pas? Ça peut الطياره être وكل une idée. مصاريفنا هون نحن بنتكفل فيهم، ما بناخذ من المساعدات كرمال حتى ندفع للسفر ولا كل شيء. يعني بيقدموا كل شيء مجانا من قبلهم. صح. عم بيعطوا مجهود وعم بيدفعوا كمان. Donc c'est vous qui êtes en train d'offrir vos efforts et aussi votre argent. complètement. Oh, Pour que... Et les gens sont touchés d'une association, c'est une الناس petite كثير متاثرين بهذا association. الشيء. Ils ont confiance. هي صغيره وبيوثقوا فينا من هيك عم بعدهم عم بيساعدوا لهلا. Actuellement, le projet soutient 300 familles. هلا نحن عم نهتم ب 300 On عائله. est parti de une. نحن بلشنا بعائله وحده. Et on les connaît tous personnellement. كلهم بنعرفهم شخصيا. Nous, on les visite une première fois quand on نحن vient. بنزورهم اول مره لما نجي. Et dans les mois qui suivent, بعدين بالاشهر c'est nos bénévoles اللي ici qui les visitent. طيب بعد في ناس متطوعين عم بيزوروا. تجي لإلكم او اكتفيتوا بهالعدد اللي منه قليل كمان؟ Est-ce qu'il y a encore des familles qui sont en train d'être ajoutées à ce projet ou bien est-ce que vous avez limité les Alors, familles? il y a des critères. Hein. C'est que vraiment des familles qui sont très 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 pauvres. Ils n'ont pas de ressources. نحن اول شيء نهتم بالعيال يلي ما عندهم ابدا مصاري او ما عندهم مساعدات ابدا. Mais le miracle, c'est qu'à chaque fois, on peut en rajouter quelques-unes. بس المعجزه هي انه كل فتره نحن عم نقدر نزيد كم عائله. Là, cette fois-ci, on va en rajouter 20. هالمره نحن جينا وزدنا 20 عائله على البروجي. Mais c'est un pas dans la foi à chaque fois. بس هذا الشيء عم نعمله بالايمان لانه ما بنعرف قديش رح نكمل. Parce qu'il y a une partie des dons qui sont réguliers. Ça, c'est bien aussi quand des gens peuvent faire un versement mensuel. لانه في قسم من المساعدات عم بتكون بطريقه شهريه، فنحن عم نقدر نضمن هذا العيال يلي عم تهتم به هو للناس. Mais il y a d'autres, une grande partie, c'est قسم كبير chaque mois on ما بنعرف prie كيف avant de بيجي. partir. لانه في منهم بيدفعوا مره واحده بيساعدوا مره qu'il y ait واحده. assez. Et on promet pas aux gens que ça ما va بنوعد durer الناس des années. انه نحن رح نقدر نكمل، بنقول لهم هيدا الشيء. طيب كيف فيهم يتعرفوا عليكم عبر السوشيال ميديا؟ في رقم تليفون؟ Alors, vous avez le site compassio.fr. في الويب سايت كومباسيو. Vous avez aussi le site opérationurgenceliban.com. Ouais, au pluriel urgence, parce qu'il y a plusieurs urgences. Hein, urgence avec un S. Et puis, vous nous trouvez sur Facebook, sur Instagram, sur Twitter. كان على كل الفيسبوك انستغرام. Je vous remercie pour votre présence, mon père. شكرا لحضورك كريم. ساعدتينا شوي كمان بالترجمة. Mon père, que Dieu vous donne la force, vous garde en bonne santé. Et merci pour tous vos efforts pour le Liban. Merci beaucoup, c'est une joie. Il y a plus de joie à donner qu'à recevoir. Et en donnant, on reçoit beaucoup. لما نعطي بيطلعنا اكثر. Rabna Iberkun. ميرسي أبونا، أهلا وسهلا فيكم. مشاهدينا منتابع سوا The Morning Show مع فقرة Events.